Esa que está una bonita chemisa. A mí me llama una chemisa clásico con botajaya na carrels, va con bonita chemisa. Aquí está fit, masha great mes clásico. Pues esa chemisa que tú una chemisa que puse en diferente ocasión, depende con abo, ta combine con bo accesorio nan así na bonita. Hopi bonita nan ta fit. Net in diferente estilo di chemise aki e mi dico bisabo con dress code by Carrels otro simante in collection nuovo llegando fin di anno in anno ta live del studio tambe otro simante un mini fashion show non scabei? Naturalmente non se la che demandi Adelaida's hair fashion ave non sa dal un fein ato mi dico bisabo macana ave den agua serru. Ma baikas, gisma dal e cabei un media vuelta e le queda neci pa sobra ora ku bohasi bo cabei na Adelaida ta ku hopi dedicación na anda hasi bo cabei pa 747-2730 ta e numi telefon llama Adelaida of pasa aya na Comanche Strat pa sobra nanti semper pa Dunabu turte pa lo que ta cabei pero pa hasi bo cabei neci pa un tratamento, pa un wave pa cambia color. Enfim, turcostan por Ayana Adelaida's Hair Fashion. 747-2730 tem o número de telefone. Então, se nós temos um shot de nós unha, né? A ver, nós temos Keep Calm. Keep Calm. It's Glamour Party. Mas é bonita mesmo. Tudo o que nós estamos mostrando aqui, não? Está pintado na mão de West Side Nails. Waknang riba Facebook West Side Nails e bu porsiginan tamen riba Twitter, Instagram, botahanya tour e disenyo nan bonita ku West Side Nails tahasi paloketa unha. Tur lo que nos mostrabu ta pinta na man e nos ta contento tamen di por conta. Aqui na nossa, di por conta ku West Side Nails junto con nos otros simamos pa makina bukaba, nos ta baiting unha nan ku diseño al estilo di nos celebration party aquí de estudio di Telecruzao. Xonan, masha danki di a compartir e edición aquí con nos. Esa aquí te comienzo di serri ku tambien ahora aquí teku final di 2013 camina farándula moda y belleza tambien explotar pa sobra turgene que ta di style tanto pa na mes, pa nan cas, rondó di cas, pa lo que ta fin di año. E agora aqui, nós também mostramos um clipe de um jovem que nos admira também crescer sam-sam conosco. Então agora, eu prometo a entrevista conosco a Hassi com Chardonnay. Se me nota herá, é tempo e Chardonnay estava com um jovem de 12, 13 anos. Agora que é um jovem mais grande, adulto e tem seu clipe mais bonito mesmo. E também para Nelson Martin, Chardonnay Martin está seu número. E também apresentava o videoclip Take Me Away. Corda o Acnos page, riba Facebook, Glamour F, de farándula M de moda e B de beleza. Glamour F&B, busque, vira amigo de Gê, maneira de bisa, vira friend de Gê, a boia toda a informação para botar junto com nós na celebração de outro ano, de nosso 1414 Celebration Party. Chardonnay? Take me away.
place. Way to realize how I feel when you are far away. I'ma educate what are smart things I say. I need to make a love it right now, I need to procrastinate. We both paniculate, don't need to separate. Not an obligation, but if you still do it anyway. Love is perpetual, it's never going away. I'ma steal your heart and keep it safe in a sacred place. Really wanted to know, so all over the globe. And finally found you, more than a vegan shoe. But I grew up in the ghetto when I well behaved. I promise I'm gonna build a big house on my mama's Sunday. You want it, baby girl, we gonna move to a beautiful place in the Caribbean. Feel like you on vacation every day. Take me away to that place where you and I belong. I got nothing else to say but just to show you my love. Ooh, your kiss, ooh, your touch, ooh, your love can be so much thrill. Take me away. Take me away. If I spend my life with you, you had my love and I gave you all.